Kechengsi lang ajoksi Karbi Amei asatlang ningkan 2022 a-question paper kechokche kedonang. Kedamtang penang anarni aphrang social media along annual examination ningkan 2022 Karbi Amei question paper along adak kepacho kechokche, aphai lakha kechokche pen chenglok penang an kechokche kedo-o ajok lake osomar rong ro kejui asonsi mandetlo. Lake kachelem ahormu kali, adai kedo atum aphan ingsai nangji puhai hui penang an atum toklo lapen kachili sai nangdo-iklo. Laso ajok nelitum Malong News 24x7 ahin pen IAS asai hem along an dam-ikpo pulo sita kasiksak kedo-ik chet ajok KLDB a-chairman akhei Longsing Teron alongsi humri dam-iklo. Alangli ahin pen pachinidun ateng ke kechokche kedoveklo sita Karbi Amei ke nonsi kechengselang lapen laso ahut chetsi SI ta nangkachelardun ajoksi lapuson mandetlo. La-anchot ta kalisi, lake strictly confidential. IAS asai hem pen isi academic council do lapen question kaselam atum kaprek do. Lasi ladak ke KLDB ta thang kacherapdun ave. Lake nonsi kechenglang amatsi ketong asonlo lapen kai phophelangsi kepho. Lapen thu question kaselam tang puta DTP ketheng atum an ke bang aso pinak. Aphi thu proof reading piji puta strictly confidential pu ajok chokpo bon pu amatsi peklang pedet tahai pusi KLDB a-chairman ahin pen nangpachinidun. Lasi laso aphuthak alanglitum Thangthang niphai 10 arni chingvai-iklo. Lapen kevangjilang arni lapuson kepacheplang-ik longledetji aphansi klempon pusi alangli ahin pen ningjepon. Non neli KLDB a-chairman akehai Longsing Teron sir ahin, alangli vangsi do. Kedamtang nini nithom aphrang nelitum theklonglo hala Karbi MIL a-question paper aphuthak pen an social media mate Facebook haihui along pen an pu thang chinine pin pen pen an kachili alam dolo. Mena Karbi alam chinghon angthek lason henlo ma. Amek kethe tok nangji adim amek so tok rong, amek so ketok nangji adim amek the tok rong. Amek alamthe mokha kepacho kechokche, marks pen chenglok, marks tame 90 marks, full marks bang 100 nangji adim nai. 70 birong, lapen te pass mark abang 30 nangji adim abang ke 27 dorong lapu lahai aphuthak pen an kachili dolo. Sitame laso alam ilitum kachiniji aphan ahok sitame alam nang mat bang-ik lang. Matha-iklo IAS office jibonpo. Ahok ha ke ilitum hala IAS officer alongsi dam nangji pulo. Sitame sapso kasiksak do-ik chet lapen pu sir along pen kachingki chethan so-ik chetji pu ajoine masi pini KLDB chairman sir alongsi vang-iklo. Lasi alangli ahin pensi labangso aphuthak ithe thini chini ponji aphan nelitum nanghumri-iklo. Aphrangsi nangphan kardom pajirlo sir. Mo pen kapinpur pon asonsi penang kachili alam do, Facebook, social media haihui along. Sitame alamthe kopi apotlo ne, ketong apotlo ne, mate hala DTP ketheng tong chokchelo ne, sita lahai alam penang kachili do-ikkok lasi laso aphuthak kopi apotlo nangli chinidam ateng. Ahormu abang la neli ta theklonglo. Kosonsi ma la satlang kedo, lasi laso arni mata khonta isi ne aphi pen ke bang nanglolo chinilo. Lasi dak KLDB aphan, Karbi Language Development Board aphan kekoi pini pu abang ke, labang ke asap chokche chedi, athe ke dak ke Karbi Language Development Board ke question paper ke set along thang kacherapdun ave. Lapuvoiphit sita isi alam abang kahili kiputot social media along dolo. Sita kalanglo, kechokche kedo abang ke kalanglo. Puvoiphit sita ajahak alam mathadam nangji lang la kekoi thap atum abang. Athe ladak ke kechengsi lang MIL. Lasi kechengsi si ladak district a-board pen question keset. Lasi laso along abang kechengsi lang apot lason pini kamathadam ta asap do nangji. Lapen monit atum kipudun tot pu aling le pudun aret pu ajat ta chokche detji pusi neli matha. Kachepakeng monit atum ke isi constructive way pu alam, constructive way pu alam ajat si matha nangji. Athe anuttin sitame Karbi non MIL dolo. Ningkan ko-an ni pen ave. Seta kechenglo, Karbi language kachinghon, Karbi language kapachan nangji pusi CEM akehai Doctor Tuliram pen ta Ronghang pen ta mathasi nelitum chingvailo, alangli kopima direction kipi atengsi neli ta klemlo. Lasi nelitum kapachanji kapachunji aphan nelitum un-an klemlo. kapame. Seta la question paper ke set pu along abang ke ladak ke ajahak a-rule ajahak a-system do. Lake strictly confidential ahormu pina. Amatsi lake district pen isi aphrang bang ke kethik do, academic council do. Laso pen bang cheparailo, anke ladak question paper ke set isi a-committee do. Lake pure confidential ji. Lake kene IAS office under si do. Lapen ladak ke, lake IAS mate chi-un-edet tahai question kopi pisi ke set ma athe purely confidential. Pen laso thik ke set ahut amatsi aphrang abang Gayatri pu IAS dolo. La kedam apen ke la non akimi IAS abang Biren Singh Engti. Latum kachelar ahut phochit lo anke exam ke routine pi-etlo, laso akong ajat ta chokvek nangpo. Laso ahormu abang dokoklo. Amatsi pu ketonglo, ason pule pudet seta choklo, seta ketong pu ta kali exactly abang ke ladak kechengsi lang amat, dak pen Karbi language ke set, a-question paper ke set pu kechengsi lang amat, hala keklem nangji arpu kedo atum ta kemanghu ason dokoklo. Menmen si tongkram ason pina amat. Lasi ladak anke lake mama question ke set ji hala ansi chini chotji, apen press ansi chini chotji. Amat question paper ke set abang ke Karbi language teacher inut aphan ingvailo ba. Lasi la question paper set dunlo. Amat ladak anke latum press along piphitlo. Keprintji aphan confidential isi, konane secret adim along latum pilo. Amat laso along ke TTP ketheng pen danglok keklem non ta bang aso saidi, bang aphrang keklemver atum. Amatsi latum abang ke anke ke-type lo lake thangta chinedetlo. Amat halatum ta lason tahai po. Confidential pu amatsi kaprek aphan proofreading pini ta paklang ahedetlo, athe kecheng lang laso system dak akimi keklem cheng lang. Amat manghu mangram ason dokoklo. Lasi lason man longpoklo. Pen non abang ke lasi dak ke pudamlo pulote neli majok aphan ta laso system along akoi pi ingtungte. Athe kechengsi lang. Amatsi hala ketok atum question paper ke set atum abang cheklo, hala ketheng atum abang press along lake confidential nahok leak out no. Amat lata bang aso pinaklo, amatsi ketheng abang pachokchedetlo. Anke proofreading ta latum pipelo, athe la confidential pu amat paklang ahedetlo. Chok tinkoklo. Hala arpu kedo atum ta langdun-o-edet tahai po. Athe hala aphrang aphrang a-question paper, hala kaprek kaprek a-subject ta klembomlo le. Chokpo ini lasonsi mathadam rong tahai po. Amat kechengsi lang lasi. Non abang ke mo phit, mo non phit lason ke cheman medeji aphan ke nelitum mei chingvai do-etlo. Lasi pini ke kono? Pini 13. Pini 13 tarik 10 arni bon nelitum chingvailo. Lasi hala mama question paper ke set vek lahai atum mata hang-etsi damlo lapen non kevangji kemesen lason ke cheman medeji aphan abang nelitum isi chingvai pame isi a-system thiklo. Lasi la nelitum kenangsot amonit atum an ke do-etsi mei chingvai pamelo.